juga matbada inaina. Adong sada ilustrasi, adong ma sada inaina taguari ma inat taon omak nisi bocel. Omak nisi bocelon naringgasan marutang tuhalak. Diko DP tong doi bana marutang. Di sada tiki Roma sada inaina na Japon hepengna ro tujabu ni omak nisi bocel. Ketepatan dang disi inatai. Kebetulan lao ibana manggosip tuaka dongan-donganna. Holan amat tanima nadong dijabu. Tarsonggot ma amat tai di haroro ni dongan niripenai. Satta bida ito adong edai ito lao satokin ito paima ito ma satokin nai olo ito inna dongan niripenai. Adong naporlu ito asa upasat pianon tuibana dido amat tai tudongan niripenai. Somonon ito dipit jam edai hepekku 10 juta jala bungana 20%. Nung ngadong opat hali dan ngadong digatar bungana tuau. Seholan namak janji do ibana alai dang hea ditepati. Seholan namak gamusi do edai tuau. Matbege hata ni dongan nitipenai gebe muru ma amat tai turipena. Bah ngirinai puang. Buasa dang huboto mulai bana mabicam hepeng tuito godang na 10 juta jala bungana 20%. Imada ito saunari hubaboa ma tuito. Salelengon lido ibada do tuau. Molo mabicam hepeng edai unang diboto hala ito. Molo diboto ito gabi muro ito tu edai. Dang hutipu roa mapangalahunay puang mabicam hepeng ibana dang huboto. Saunari somonon ma ito. Sattabi majo ito. Orui ma bungana gabe 10%. Unang 20%. Pati bohudoi ito. Bah dang boy morui ito. Nunga perjanjian jala situ judo edai 20%. Daktolap kami 20% itu. Morodang boy di orui bunganai jalo ma tuibana itu. Kau dang ikut caput di si. Bah puasa itu gabi songoni. Itu do suami edai. Olo itu au suamina. Alai dang matanggung jawab audisi manggata utang nai. Horan na pailahod doi. Bah itu be dang diboto itu songot dia pangalaho ni edai. Polos doang itu. Mulu gajian sudedo gajitku huleat tuibana. Memang salelengon merasa curiga doa tuibana. Hepeng na hulean daktari da dibain. Tudi ado sude hepengi dibain ibana. Dan habis pikir tahu matnidai. Hepeng na hulean itu sudah dibain ibana. Godang pehulean sudah doh. Jala nama bain sogo ni tohaku marutang muse ibana tu ito. Molo somoni ito terserah ito mah. Molo di Papua itu tu polisi nunga pasra audisi. Ripe nasotak pakai dui. Gabese gapi kitaku dibayani. Molo somoni mula mahala itu. Kupikir ripe anon somon dia manggatar utang ni omak ni si boceli. Olo itu alai unang lupa da itu pabuahon tu edai asa digatar utang nai. Olo itu dung
lau dengan nai Roma omak ni si bocel tu jabu. Saat di jabu dang dipakulingi amat tanai ibana. Mapain ibana gabi longang. Buasa gabi si popa. Inna tibena. Unang pakulingi au. Dang adong hasiam tuau. Bah, buasa songoniho makkatai ba. Adong do masalah di pakkate jomu. Inai natai. Dang adong hodo na mapain masalah. Bah, dang waktu siya maksudmu madok na songoni. Unang di bawah totoho au. Orang na maggabu si do di bawah toho. Godak pian utangmu tu halak. Gabi mailau. Nakiningan todo dongamu tu jabuan. Mangido hepeng na 10 juta do bungana 20%. Ai toho doi sukun amat dai tuti penai. Dak toho ipa alusinat dai mat gabus. Nagodak katam. Unang gabus yau. Dang hutipu roahian pangalahom. Sip-sip ho matutang tuhalak retentinir. Molo mamijak po ikon huboto do saunari nung nga diboto ho utakku tu halak molo hupamu api tu ho au mamijam hebeng dang situju ho disi alanima sip-sip au mamijam tu halak. Jadi songonima bangalahom gatat sendiri ma utangmu tu halak dang ikut taput audisi. Wah, puasa songoni pak. Asa di botoho satu ngamate o katejo. Jalagati hulean do sude tuho. Alai dak tadi dah hebengi di baik ko. Jala nama baik nau gawe matsak matutang museho tu halak. Gatat ma utangmu tu halak. Bah, ama masuk dia doho. Dak peduli tu tibena. Ho maina so tak pareso. Holan na matutangi doho. Mabege hatani amat dai gawe matbada maharaki. Ala dangadong jiwa patbada amat dai ditinggal hon ma inat tai na terus marebet tu amat dai. Butul mahu ina naso binoto magona. Hona salah gawe ho muse na marebet ina mat dai di bagasan rohana. Di sadatiki di namat dalan inat dai topu maro ina kode najingat manogga omak nisi boceli ina kodeon halak najingat jala terkenal do ibana ina bada nunga godang halak nadi badai maklum mah jarak kian ibana tugareja jala dangadong labok ni roha di ibana dang sonang rohani omak ni si boceli di songga inat tanah perbadai gabi muruk mah omak ni si boceli dengan hoi da makatai ahayeda unang gabi di lubako utang mituau bah nunga huga pateda 50.000 2 minggu nasalpu puasa eda dang mak ningoti dang adong dilunasi ho 50.000 nai mah utangmu halus ninat tapat badai nung ngahulean 50.000 dang di ngotoida pokokna 50.000 nai bah dangolo au mangga tati nung ngahulunasi dido omak nisi boceli dang adong lunas pokokna ikon dilunasi ho dangolo au ngolo bungana di jaloho hule ape 5.000 bah kita dak dana nao tu au di baiko inat tapat badai tohodo na hudakoni nunga hulean utang balat cokku 2 minggu nasalpu 50.000 sasitong na tohodo omak nisi boceli nunga manggatar utang na dikode 50.000 sian inat tapat badai alai inat tapat badai dang terima ikon digarat do muse 50.000 nai ala nung
nunga 2 bulan omak ni si boceli matutang di kode inata patok badai. Ada yang terima omak ni si boceli manggata utangna gawe matok bada ma halaki. Omak ni si bocel dapat inata patok badai matbada godang halak nawat nida ditiki pat jolo holan matbada mucung do halaki ala nunga muruk jalato akka sibolis diutok-utok halaki na dua gabe roma hata naso hata dipadokoni halaki dang maila halaki matbada nang pegodang halak nawat nida gabe luakon maculma nadisi dan adong nama ngorai halaki di pasobu halaki na dua matbada gabe tontonan gratis ma halaki na dua matbada halaki marsi canggolaan jala marsi cabakan ala nunga adong na cedera ima omak ni si boceli gabe dipisahon ma halaki nunga beda maila ita inna dongan ni omak ni si boceli palua mau asa kutibakon babanai palua mau beda inna omak ni si boceli nunga beda eta maita lao sianon hamu sude lao sianon unang gawe ditotoni hamu ina dongan ni omak ni si boceli omak ni si boceli pe lao dohot tulu halak dongan na maninggalhon ina patbadai ceritai boy doi terjadi di bagasan nguluni colma ala ni hepeng 50.000 boy gawe matbada amang dangol nai puang anggiat ma ceritai dang terjadi di ngulu niak kacolma molo mohop ate-ate unang taului matbada ikon tayi ngodo hata di debata nadak surat di Matius 5 ayat sia martua mahala nama bahen dame ai di guati donasida anak ni debata molo anak ni debata hita ikon makdame do hita tusude halak nangpe atit koatta di bahen molo hala naso tinggas matgareja jala dang diboto aha na tetap surat di Matius 5 ayat sia ay holan na matbada dukat ay holan na matbada makate jona akahala na tinggas matibada dangulo ibana matbada alai holan mabahin hadameon tu akka donganna